Deputy CM Nemsa Kipjen Hatpada Lakh kun MLA LM Khaute amasung Muraksang Hatpada Lakh tara Pigani Haire security Kapnakhre Chief Minister Yumnam Kem Chana Lusingbu Popular Government Deputy Chief Minister Oina Wasak Lok Robakang Popi Kendrogi MLA Nemsa Kipjen Hatpada Lakh kun Wasak Lobugi Thorom Adu Yaukibati Paimu Kendrogi MLA Mursanglur Sanate amasung Surasanpur Kendrogi MLA LM Khaute Hatpada Lakh tara Pigani Haire office of the village volunteer Eastern Zone Kuki Jogang ko loop amana social media thagalak padagi sarkar asibu sagot padaya urba Kuki Jo MLA sing amasung makhoi gi mayum makai sing security gi section thorang hena kankharan kre hairi village volunteer Eastern Zone Kuki Jogam haiba loop asik kaya yamna genuine oiba loop amano amasung khulai paiba loop ama oidibra haiba de hojik maki oina intelligence ki maikai degi sabsana confirm tobo ngamtraba so handak thoki be irang asigi manum de Kuki Jogi oiba khulai paiba village volunteer force kaya ama Thoglakhiba aduna maram oirka Deputy CM Nemsa Kipjen MLA Mursalung Sanate amasung MLA LM Khaute gi security hengat payauna makhoi gi mayum makai sing asoi angam thoktanaba security gi section thorang sing henna kankan kre masigo loina na kuthungthingai oiba mafam kaya security kankan kre hairi panbaya badi Kuki Jo sing na taliba separate administration gi demand asigi political solution ama laktringai Kuki Jo MLA sing gi popular government sembada saugatta haina Kuki Jo MLA sing su group sing amasung Kuki Jo CSO sing gi oiba mafam kaya da warep kaya loba leikrabani adu buhairi warep sing adu gi onna tainabada Deputy CM Nemsa Kipjen MLA Mursalung Sanate MLA LM Khaute amasung cycle kendra gi MLA Kimniu hangsing na popular government asida sugat kibani amaramda Nemsa Kipjen Deputy CM oina wasak lokiba aduga Kuki MLA kharna sarkar asida sugat kibagi mayok tangarang numidang Surasanpur district ki torbungda Kuki Jo singna sanction kiba kungsang manungda nupi ani masa matanta thau hicinduna seasona ba fawba thorang tawki adubu miyam sangduna kalhubadagi khutongthiba thodok mukti thokau khitre hari Kuki students organization sungarang New Delhi gi manipuri bahun mamangda Kuki Jo MLA singna popular government sembada saugatpagi representation amasung exercise ka mari lenan ni maram aduna hayeng kauriba total shutdown khongjing ase Kuki Jo singi leiriba club CSO amasung chief singna saugat piu hari Nemsa Kipjen Deputy CM oina wasak lokhiba adubu yaningdaba adugi manung sana Deputy CM Nemsa Kipjen gi efiji mai thakre loina down Deputy CM Nemsa Kipjen haibu kholau kya su laukre Kuki lalhoba Masel Nongmei Kapnakhre Kangpokpi district ki manung chanba mark top hill students area danga si ayuk nan su group am oiba UKN ne amasung su group am oiba KNFC ani gi marak ta kan mong de khutok nakre haina press na phangbu paw amna hairi paw asina makhata na hairi badi khutok na bagi thodok adunga si ayuk pung tara khara helak pa adwai thoki bani mark top hills asi Kangpokpi district ki cycle police station ki konba area ni khutok na bagi paw adu hekpang baga henba central forcing of adu sanction ki central forcing sanction saba matung dagi nakal ali na khutok na bagi thodok adu makhata na thokna khidre adu mafam adu da ahenba security forcing section thawrang hena kankhat hankre hairi Deputy CM Nemsa Kipjen gi fiji mai thakre Kuki Jo area da total shutdown law thokre Kuki Jo sing separate administration demand ga mari lena manipur popular government ama sembeda Kuki Jo MLA sing sargya da haiba kan bu wore leiringe da Kangpokpi kendro gi MLA Nemsa Kipjen Deputy CM oina wasak lokhibugi mayokta pena draba Kuki Jo sing nangasi ayu angan badagi Surasanpur district ki tuipong da ban sathaba hokre cycle da yamla Kuki miam Deputy CM Nemsa Kipjen gi fiji mai thakre kotugi maike gi so hayang Kangpokpi district headquarters emergency mifam kaukibaga loina mifam asil loidre fabu Kangpokpi district headquarters ta total shutdown law thokre maraksida joint forum of JF7 gi maike gi hayang February 3 ke ayuk pung 3 tagi midang weram pung 3 fabu Kuki Jo sing na talibe cheka sing da total shutdown law thokre Surasanpur district ki tibong daga si ayuk angan badagi hauna sathaki ba ban gi khongjing adugi manung the protesters sing na lambi sorok ta thok tuna sat awok sing thinki adubu pamdaba thodok sing di thokide Nemsa Kipjen na nauna sema popular government asida Deputy Chief Minister oina wasak lokhiba thodok aduga mari lena JF7 gi information and publicity wing na thador pa serol amana hairi bana Kuki Jo sing gi oiba legislature ga konaba separate administration union territory gi political demand asigi waroisin amata purak patawdana central BJP government na manipur state government form tawba amasung Kuki Jo MLA sing na nauna government asida sarugya bagi mayokta total shutdown gi khongjang asi chathakibani Kuki Jo sing gi oiba separate administration union territory gi demand asiga mari lena pak san hingsa thuktuna miyoi kya la janeduna amadi eviction na chingba thawong kaya na Indian Constitution Article 14 amasung 21 na piriba right to equality life amasung dignity da sauna saithing piribani Kuki Jo sing na sanction le khongjang asi Indian Constitution ki Article 19(1)(a), 19(1)(b) amasung 19(1)(c) ga loina na freedom of expression amasung peaceful assembly gi makhada Kuki Jo sing gi accountability justice constitutional safeguard genuine political
mayok to protest thakre keso gi maikei de gi phongdorak lebana Kuki jo MLA sing popular government sembada saruk yaba haibasi hojik thokliba irang asigi manungda Kuki jo sing laukiba collective political stand adugi mayok tani asiguma political oiba khongthang asi Kuki jo miam gi apamba amasung awaba mayok na riba kaya adubu namthak tawbani haina pendaba wafam kaya phongdoraki khongjang adugi matangda keso gi thongmi sing deputy CM nemsa kibjen MLA LM Kote amasung MLA Ngursanglu Sanate gi ming panduna makoi sing asi Kuki jo miam da namthak tawba kangbu ni haina kholau kaya su lauki loinuna placard kaya su paiduna hojik leriba phim asita Kuki jo MLA sing na political oina saruk yariba asigi mayok ta yaning da oiba political solution ama phangdri fawada manipuri government da saruk yaroi makoi na taliba demand asi karimata thawsa drabadi hena kanbu khongjang kaya sangsin gani haina phongdoki amaram da keso gi protest aduga mari lenana manipuri bhavan area da law and order maintain tawba mari lenana section thawrang hanadagi hena kankhat antre adubu thawdok aduda pamdaba thawdok amata thokibagi paudi leitri Governor na Taragani Suba Manipuri Legislative Assembly mi from Hodokre Kuki MLA Amata Yaukidre Taragani Suba Manipuri Legislative Assembly Taret Suba Session Manipuri Governor Ajoy Kumar Balan Hodokre Aduba Pungas Pangtoke Assembly mi from Adu Kuki Jogi MLA Amata Yakidre Nasinung Tilpung Marita Matam the Manipuri Legislative Assembly Speaker Toksam Satya Batana Sierra Loduna Hodoki Assembly Session Adu the Governor State as the President rule Leading in Manung Sahi Amarum ki Matam Asida Tongan by Department State Amasung Center ki Skim Singi Makat Paket Kiba Achievement Singi Matang Haki address kanki ngasi pangthoki ba assembly session aduna chief minister YKM sangilenga asina sit arrangement gi matang da hong bakaya uki anoba chief minister oiba YKM sanana thangnana phamgoda ba deputy CM oina wasak lok thaba nemsa kibjen gi pampam hangduna leiki matang da sit ta Govindas konthojam sung mau MLA su oiriba deputy CM losi dikho phamin naki mamangi roda minister oina wasak ki bawon goigi Kurajam Loken Hanagi chief minister N Biren ki mamang da phamin naki N Biren ki lengak minister oiramba sing ani supa Roda Haibadi MLA TS Biswajit MLA S Ranjan MLA TS Pasanta Kumar MLA H Dingo Amasung MLA Awangom Nimaina Singba Pamki Nasigi Mifam Adu Dangarang Minister Wasapada Surgyaki Basurasanpur Kentragi MLA LM Kaute Tipai Mukentragi MLA Ngursang Sanate Yang Kuki MLA Amatalakide Governor of Fiki Bamhaki addressed the government as an state asigi law and order maintained with a hand by meeting Tamduna Tabuk Baikali Prime Minister Amasung Home Minister Gilamsing Lamtang Makada Center Amasung State Government Security Force Civil Administration Amadi Community Institution Singapore Nakusam Naduna Manipur Santi Amasung Tangtulay Tabafim the Lakpa Hore Hausuk Pawada Tongan Makalgi Nongmei Lising Tret Kasahunga Taragumdoi Nongmei Maru Lising Marfugumdoi Chamnaga Taraganito Amasung Explosive Lising Mangaga Chamaga Maudraga Manga Fagat Pangamle Kulai Lising Amaga Supna Humdraga Manga Surrender Tawrakre Haidi Anoba Langak Asida Maite Pangal Amabu Minister Peter BJP Gimayok the election campaign Satagani MMWO Chief Minister YKM Sanam Lusing Banu Langak Asida Maite Pangal MLA Amabu Minister Wayne Happy Yukari Bahap Tabara de Lakaduri Batarago from the Suba Manipuri Legislative Assembly Gimikal the Maite Pangal Singna Tariba Kendra Sing the BJP the vote Peter Nava campaign Satagani Haina Maite Pangal Welfare Organization the Sindunangasi Press Club the Pangtoki Pau the Lupasigi President MSS Sabana from the Krem Hanamakata and Haiki the Hoki Sahi 2013 gi May Ahumdagi Tolaki Irang Asina Maram Orga Chief Minister N Biren resigned to Krabamatung PR Langak Lakrabamatung BJP Central Leaders in Kanaraba Manipurda Popular Government Ama Nauna Lakibasi Organization Asigi Maikagi Tagat Pamasung Nungai Pongdorgli Nauna Lagli Belinga Asina Lamda Masigi Miam Pambas and Adukang Amadi Lady Susing Asikana Dona Santi Masung Tangtuleta Pibam on Masweden Purakani Habigitaza Balai PR Namaram Orga Tonganba relief camps in the Sangs from Loduna Lady by IDP Singi Makoi Hanagi Mayuma Casing the Hansen never Torang Sing Paket Lagani Haibagi Tazabusulai, Chief Minister YKM Sana Lusing Bano Bulang Asida Kuki Yamasung Naga Puruki, MLA Amo Deputy Chief Minister Oina Wasak Launakiba Asigi the Makta Sutagat Pongdogli, Ano Bulang Asida Belida largest minority community ama oiriba Maitei Pangal Singi Maraktagi, MLA Amabu Minister from Pidun State Asigi Sokat Torang Santi Yamasung Tangduleta Pibam Hanjina Bakunabada Sarukia Famtogi, Hauki Basahi 2017 the state Asida BJP Langak Lakramatung the Maitei Pangal MLA Amata Minister from Pibelatri, Kawangasi BJP Central Leader Singi Maikadagi, Sabka Sat, Sabka Bika, Sabka Biswas, Hibadagi Wantok Karino, Nauna Chief Minister Wayne Wasaklo Kraba YKM Sangi, Maikadigi Anobu government as the inclusive government Ama. Ohengani Hana Fungo Pasu like Rabanina, Maite Pangal MLA Amabu, Minister Pibituna, inclusive government Amu Wibigi Wanto Adula Henbiu Haiki.